Hello. Hi. Good morning. Good afternoon. God bless you. Hallelujah. Sunglawi tukmi Bawipa nih caan ṭha kan pek caah Bawipa min thangṭhat ko seh. Wow, wow, wow. Atu ni hi Atu ni hi tukum chungah cun hika hmun ah kan dir a donghnak si i lawmh bia ka van chim ve ta lai. Let's honor everyone, our senior pastor and assistant pastor, Pastor Gio and Pastor Chung. Let's honor for our pastor, wonderful, amazing. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh kan pastor te nan cungah kan i lawm tuk timi ka van chim ka duh. Tuni cu Bawipa zanriah hman ding zong si caah khan kan pastor te nih caan hman ding thawngṭha chim ding si ko natin hi te bantukin caan nan ka pek caah nan cungah ka lawm tuk timi kha van chim ka duh. I keimah hi policy ka nei. Bawipa zanriah hman ni paoh cu thawngṭha chim kai tim bal lo khika hmanh ah. Zeiruang ti si ahcun ka rian a si lo. Kan pastor te rian a si. Sihmanhsehlaw tuni ah ruah lo tiin siapa nih nangmah chim ko law a ka ti peng caah khan ka el ngam ve ti lo i ka van dirnak si. Zeipaoh si zongah Bawipa nih thluachuahnak pe chin ko seh. So kannih caah cun atu hi nan Khrihfabu ah a kum hnihnak nan kan sawm si i a sunglawi hringhran. Nan kan dawtnak a lianngan hringhran. Hika hin kanmah innchungkhar ṭhutdir in kan dir ko le nan tuah dingmi hna kan in tuah kan sual hna si ahcun rak kan ngaithiam u law hmailei tu ahcun kanmah le kan rian cio kha kan ṭuan khawh tawk tein kan van ṭuan hna timi ka van chim ka duh. E bantukin i sawn hi a fawimi thil si lo. Zeiruang ti si ahcun atu ah kanmah nupa hna cu ngakchia te kan si i experience zong hawi tluk in a nei rih lomi kan si. Sihmanhsehlaw nan kan dawtnak hi a lianngan tuk caah nan kan sawm ṭhan i kan khuaruahhar ngaingai. Sihmanhsehlaw Bawipa tu nih thluachuahnak in pe hna sehlaw hmailei ah hi Khrihfabu hi karhter chinchin ko seh. Cu lawng si lo, atu ah hin a hlei in camp ah a rami ka naule vialte hna cungah hin kaa lawm tuk hringhran. Ngakchia he van ṭhutdir hi a nuam tuk natein a harnak tampi a um. Cucaah cun hika hmun ah ka naule he kan ṭhutdir ṭi tikah hin nun tampi kan cawng. A caan ah lungsaunak kan cawng, a caan ah pukpuk van tinak kha kan cawng. E cu vialte a phunphun in ai cawhmi kha kan si. A chim ngai na, a ngai lo na, bia ngai na, a ngai lo na, a zapi ten ai cawhmi kan si tikah khan nun tampi kan cawng. A fawimi si lo, sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan zaangfah i Bawipa nih mithmai cio a kan pek zungzal caah hin Bawipa min kan thangṭhat. LCC Khrihfabu hi Bawipa Thiang Thlarau cu nan duh tuk na tein nan cohlang duh lo. Cu ka mawhchiat hlah u mu. Kan chim peng i Bawipa Thiang Thlarau, Bawipa Thiang Thlarau kan ti peng i Bawipa Thiang Thlarau kan duh tuk, a ṭha tuk. Sinain kan cohlang rih lo. Ca Bawipa Pathian nih thukpi in hi Khrihfabu hi thluachuahnak pek an duh hna. Cucaah a mi hman pawl an chuah lunak an innka bantuk ah an cang. Hallelujah. Cucaah cun hi innka hi rak khar hlah u. Bawipa mei alh zungzal ko lai. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa mei alh a si ahcun a hmin rih lomi zong kha an hmin caan a phan ve ti lai. Cucaah cun Bawipa mei kha alh zungzal ko seh. Amen. Cun ka flyer te kha rak ka piah piak law hmaizarh kan naule vialte hna kha an i manh ahcun nasi pahnih mawng te lawng si a lang kho ma? Khoi kan ah conference hmaizarh Des Moines Chin Baptist Church ah conference kan nei lai. Bawipa nih a kan zaangfah si ahcun youth conference lai i Bawipa nih a kan zaangfah sehlaw nu le pa hna nan thlacamnak te rak kan theih pe ve o timi te kha thlacam ca kan duh hna. Zarh nawrh khi Kansas ah conference kan nei ṭhan lai. Conference ai peh lai caah khan thlacam rak kan bawm rih ko timi kha van chim ka duh. Zei ruangah dah conference ka tuah timi te kan chim ta hna lai. Khrihfabu tampi kha Pathian bia kan theih lo si loin kan theih ko na tein Thiang Thlarau kan tong ti lo. Ka dawh ṭhan bal mu. Pathian bia na theih tuk ko lai na tein Thiang Thlarau he nai ton rih lo ahcun Pathian bia a thawtnak na thei lai lo. Cucaah cun Pathian bia na rel ko lai, Pathian he naa hawikom ko lai. Thiang Thlarau nih chiti an thuh lo i pemhnak an pek lo ahcun na pemh kho lai lo ma kha. Cucaah cun ka dawtmi hna, tuni ah hin Thiang Thlarau nih na nunnak ah pemhnak tampi an pe seh. Makhate khan thank you. Hello. Ah. Ṭha deuh mi hi. Cucaah cun Thiang Thlarau nih pemhnak a kan pek tikah kan hmuh lomi thil tampi a lang ṭhan zungzal. Kan nau le ca tlawmpal te ka van chim ta lai mu. Ka ngaithiam u law. So take note. It's everyone. Number one, the more I seek you, the more I find you. The more I find you, the more I love you. That's important. That's number one. Number two, acceleration anointing is for me. Number two, acceleration is acceleration anointing for me. Acceleration blessing is for me. Number three, acceleration success is for me. Number chim cang. Four. Take note. Number five. Number five. Acceleration, prosperity is for me. Number six, divine healing is for me. Number seven, Jesus is excited my sorry Jesus is excited for my growth, my growth. Jesus excited for my blessing. Jesus is excited for my success. Jesus is excited for my abundant life. Makha marang kan chim. That's it. That's for today. Kan zapi tein Bible kan kau hna lai. Matthai a ngan 21. Matthai a ngan 21 a hme pakhat, sorry, a hme pakhat in duhsah tin ka chim lai. Kan theih zungzal mi Matthew chapter 21, Matthew chapter 21 verse 1 to the end. Jerusalem khua kha an hei naih cang. Olive tlang i a ummi Bethphage khua kha an phan in Jesuh nih a zultu pahnih kha hmaiah a hei thlah hna i, Nan hmai khua ah khan rak kal u law laa pakhat aa hrengmi nan hmuh lai i cu laa sinah cun a fate kha a um lai. Ai hrengmi cu zei aho si hnga? Lapi mai hreng lai la fate. Ṭha te ruat u, ṭha te ruat u. Zeitin nan hmai khua ah khan rak kal u law la pakhat aa hrengmi nan hmuh lai i cu la sinah cun a fate kha a um lai. Cun nan phoih hna lai i ka sinah nan ratpi hna lai. Zeitin a ti? Nan phoih lai i ka sinah nan ratpi lai. Ha. Na theih zungzalmi Bible si cu. A fate kha hri nih a hreng lo. A nu tu kha hri nih a hren. Tusan ah ka dawtmi ka nu le ka pa vialte hna, na fate hi hri nih a hreng lo. Nangmah ka hri nih an hren. Cucaah phoihpiak na hau. Catu nih a sin Bawipa bia nih an phoihpiak cun i phoih ko. Tu na fate cu hri nih a hreng ti lo. A luat ko. Sihmanhsehlaw a pi ai hren caah khan a fate a leng chuak kho ti lo. Nu le pa hna nan i hren ahcun nan fale a leng an chuak kho ti lai lo cu te. Tuni ah sin hika hmun ah ummi vialte hna kan Khrihfabu dihlak hi na fa hi ai hreng lo, nangmah nai hren caah nai hrennak kha a huham a ngan tuk caah na fa zong ai hreng ve. Tuzan ah tuchun ah hin Bawipa Thiangthar in pemhter ko hna seh. Cu ai hrengmi kha Jesuh nih i hreng peng ko seh law a ti lo. A va phoihter hna. Hallelujah! Hallelujah! I hreng peng ding in Jesuh nih la hman kha i hreng peng ding a siang lo. Minung chinchin cu a kan siang lo tuk. La a um ko na tin kha ruat hmanh. Mah lio chan ah khan la kha mah la lawng a si lo, ai hrengmi tampi um ve ko lai. Tampi nu le fa an rak um ve ko lai. Sihmanhsehlaw cu la thengmang te kha Jesuh nih va phoih u law ai hrengmi thengmang te. Pathian fale vialte hna, tuni saupi thong chim kai tim lo. Nu le pa hna, i hreng peng ti hlah u. Jesuh nih a hmuh tikah cun tuah va kal u, Jerusalem ah khin va kal u law ai hrengmi la te khi va phoih u kha. Zoh tuah, ai hrengmi la cu mu na mitthlam na i suai law na cawpi nan inntang an nan hren lio kha na mitthlam suai law a zun ai ceh lai, a ek ai ceh lai, a ek cia a zun cia a zei se a lamh lai, a cil a man lai. Pathian fale vialte hna, nai hren ahcun na zun cia na ek cia khan nangmah le nangmah na chiah peng ko lai. Zeitluk in na rim a chiat lai kha ruat tuah. Cucaah tuni ah hin Bawipa fale vialte hna nan i hrennak chungin Bawipa nih luatnak in pe hram hna seh law. Hallelujah! Bawipa nih in phoihpiak hram hna seh law. Tuni ah hin Bawipa nih an phoihpiak lo ahcun aho nih dah an phoihpiak hnga? Cucaah Pathian nih zumtu amah a zummi vialte hna hi i ṭemṭawm peng hna seh ti a kan duh lo. Luat hna seh ti a kan duhtu Pathian si. Amen. Cucaah Salm caṭialtu pa nih a ti, rapchiatu pa rep chungin a luatmi va bantuk kan si a ti. Hallelujah! Hallelujah! Rep chiatu pa rep chungin a luatmi va bantuk kan si kha a si ahcun ka dawtmi hna, A luatmi va cu a zuang kho dakaw. Ka nu le ka pa hna nan zuang kho ve maw? Tucu nu le pa ca lawng chim ka duh. Ka nu le ka pa hna a luatmi va bantukin nan zuang kho ve maw? Silo ahcun LCC Khrihfabu dihlak nu le pa vialte hna a luatmi va bantukin nan zuang kho ve maw? Tuni ah zuannak thla te na ngei maw? Pathian fale vialte hna, atu kan caan hi Bawipa hi i ton caan a si cu. Amen. Cucaah Jesuh nih a va kal i tuah Jerusalem lei ah sunparnak in a va luh hlan ti bia a cah tak mi hna cu ai hrengmi va phoih kha si. Amen. Hallelujah. Ka uar tuk eh. A zultu pahnih hna thinlung put hi ka uar tuk. A mak tukmi cu ahote inn i khi kan va phoih la ti kan thei cia lo. A hmuh zong an hmu cia lo. Sihmanhsehlaw Jesuh nih va phoih ko, va la ko, an kal tuk ko. Hmu cia kal thum cu nuam tuk caw. Theih cia kal cu nuam tuk caw. An thei cia lo. Aho te inn thing mang an si hnga. An inn address an thei cia lo. Sihmanhsehlaw tuah an va kal i dakaw. An va kal i dakaw. An va phoih ko cu kha. Zei bia an hal? Hitin a ti. Mi nih zeimaw tiin an in ti hna ahcun kan Bawipa nih a herh tiah nan ti ko hna lai. Ha? Mak tuk caw. Cu la neitu nih khan an bawipa kha ahodah a si ti zong an thei ve lai lo. Na ruat bal maw? Na ruat bal maw? An bawipa kha mi zei bantuk dah si ti zong kha an thei bal lo. Sihmanhsehlaw ti Jesuh nih kan Bawipa nih a herh va ti u law an pek ko hna lai. Hallelujah! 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 Kan Bawipa nih a herh. Nu le pa hna, kan Bawipa nih a herh. Na unau nih an herh ti lo. Na Khrihfabu nih an herh ti lo. Kan Bawipa nih a herh. Hallelujah! Kan Bawipa nih a herh. Zei ruang ah dah a herh? I hreng peng ti hlah seh. Luat seh ti duh caah a herh. Nan innchungkhar ah kum zeizah nan nan hren cang. Ahohmanh nih hmuhpiak loin pastor zong nih hmuhpiak lo, Khrihfabu zong nih hmuhpiak lo, kanmah nupa kan lak lawng tein, nanmah nupa kan lak lawng tein nan innchungkhar ah kum zeizah dah nan i hren cang. Tuni ah Bawipa nih luatnak in pe hram hna seh. Hallelujah. Ni zeizah nan i hren cang ka thei lo ka dawmi hna. Tuni Bawipa nih luatnak in pe hram hna seh. Hallelujah. Hallelujah. Ihkhun cungah thla zeizah dah nu le va nan i hren cang. Na fa nih a thei lo. Na nu le a nu le a pa nan i hren caah na fa zong a ngong dih cang kha. Na fa zong kal thiam ti lo, a ngong dih cang kha. Cucaah ka dawtmi hna, tuni tuzarh chung vialte kan fale ka chimmi vialte hna hi conclusion nu le pa kan pek hna. Cucaah cun ka dawmi tuzan caan lei ah hin zeicin nan in hren cang, nan i hren a sau deuh paoh le na fanu caan sau deuh deuh sal a tang lai, na fapa caan sau deuh deuh sal a tang ko lai. Cucaah ka dawmi hna, tuan tein i phoih u nu le pa hna, tuan tein nai phoih a tuan le na fanu na fapa an luat tuan lai. Hallelujah! Hallelujah! Tuan tein kan i hrennak kan i phoih a tuan deuh paoh le kan innchungkhar a dam a tuan lai. Tuan tein kan i phoihnak a tuan deuh paoh le Khrihfabu a dam tuan lai. Hallelujah! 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 Kalawmin tu zan ah hin Khrihfabu zeican dah kan i hren lai? Innchungkhar zeican dah kan i hren lai? Bawipa Pathian nih i hren peng dih a kan duh ti lo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa Pathian nih i hreng peng ding in an siang ti lo. Cucaah dakaw a fale a kan thlah piak zungzal cu. Amen. Jesuh nih kha zeitin a ti kha? Mathai chungah Jesuh nih a chimmi bia cu cenghngia nih zeidah an ngeih ti? Kua an ngeih, vate nih zeidah an ngeih te? Bu an ngeih. Jesuh nih zeidah ngeih nan innchungkhar ah? Ruat tuah, ruat tuah, ruat tuah, ruat tuah. Na innchungkhar ah Jesuh nih zeidah a ngeih? Vate nih bu an ngeih, cenghngia nih kua an neih. Na innchungkhar ah Jesuh nih kua kua khat zong neih lo sual a si ahcun a poi tuk lo ma? Bu bu khat zong a neih lo sual cu a poi tuk lo ma? Tuni ah ka dawtmi Pathian fale vialte hna, na innchungkhar ah hin ka dawtmi hna cenghngia a sullam cu buaibainak khi dawh si cu buaibainak khi. Cenghngia nih kua an neih a sullam cu hei na innchungkhar ah buaibainak nih hmunhma an ngeih na tein Jesuh nih hmunhma a nei lomi kha a chimnak si cu. Cucaah cun dakaw Bawipa Jesuh nih hin luatnak seh ti hi a kan duh tuk cu. Hallelujah! Hallelujah! Pahnihnak vate nih bu an ngei kha zoh tuah. Cenghngia nih kua an nei. Cenghngia cu ṭihnungmi si kho lo. Na buaibainak kha ṭihnung cemmi si. Zakia Bawipa nih nan ti rak tum kha atu ni ah ka dawtmi hna Bawipa Jesuh nih rak tum a ti. Zakia cu te dai ten vik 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 khulrang in a rang tum. Laimi tampi cu ruk tum kan i ti zong ah zei ka tlaihmi thingkung hi ṭha tuk cu kan ti cu. Ka tlaihmi pei a fek tuk cu. Cucaah ka dawtmi hna, tuni ah hin Pathian fale vialte hna, nai tlaihmi zei na si, thlah law rak ṭum ko. Thlah caan a za cang hi. Phoih caan a za cang hi. Zei can na tlaih rih la? Zei can ah mah thingkung pi kha na i pom rih la? A deu a simi kha i pom peng ti hlah usih. Hallelujah! Hallelujah! A deu i pom caan si lo, a tak i pom caan si. Ka dawtmi na ṭha tein ruat hmanh. Jacob nih Leah cu a duhmi a si lo natin zei ai pom sual caah a kum a sauter. A duhmi conak ding caah. Rachel a co ṭhan khawhnak ding caah kum sarih a peh ṭhan hau. Ka dawtmi na tu zan ah hin a deu na pom chung paoh cu a tak na pomnak ding caah caan na rauhter sawsawh khi si. Caan rauhter ti hlah u. Tuni ah ka dawtmi Pathian fale vialte hna, tuni ah hin caan rauhter ti hlah u. Tu hi Jesuh i pom caan a si. Hallelujah! Hallelujah! Kan innchungkhar nih Jesuh pom caan a si. Kan Khrihfabu nih Jesuh pom caan a si. Zakia! Rung tum! Zakia nih Zeidah tuah? Bawipa, ka niam tuk le ka rak ṭum kho lai lo ti lo. Rak ka cawi ta law ti lo. Jesuh a thei cang a ṭum manh hmanh ai thei lo kha. Hallelujah! Hallelujah! Ka dawtmi Pathian fale vialte hna, na innchungkhar i na kai tawnnak kha rak ṭum cang. Nai tlaih tawnmi kha thlah cang. Na innchungkhar ah zeidah nai tlaih tawn? Nai tlaih tawnmi kha thlah cang. Tuni hi Bawipa Pathian nih hika hmun ah hin phoih a kan fial. Hallelujah. Phoih ding na siang maw? Na sian ahcun tuni phoih zawk hi. Hallelujah. Nai phoih bak a si ahcun tuni ah hin fale chim hau ti lo. Ka nu le ka pa hna nan i phoih bak a si ahcun fale chim hau ti lo. La cu dai ti a van phoih i a pi tu kon hruai ko cu. A pi an hruai la ho ni na zul. Na theih ko cu ta. A pi a hruai. A pi an hruai le dakaw a fate nih ka hruai ve u ti hau ti lo. Zei ruangah a pi pei Jesuh sin an hruai cu. Hallelujah. Bawipa thiang thlarau in pemhter hram hna seh. Hallelujah. A pi kha Jesuh sin an hruai. Jesuh sin an kalpi zei tuah. A fate nih lunglawm tein an zulh ko. Ka dawtmi ka nu ka pa vialte hna. Tuni hi Bawipa Jesuh sin ah kal hna usih. Amen. Zeidan tuah kha a timi cu hitin a ti. Mi nih zeitin in an in ti hna ahcun zeiti maw nan in ti hna ahcun kan Bawipa nih a herh tiah nan ti nan ti ko hna lai i an in lakter ko hna lai tiah a ti. Ka zoh law ka van ṭhan law. Jesuh nih a fial cang hna. Zultu an phan cang. Okay. Lai hreng ko. A neitu nih a siang maw? A sian lo cun phoih kho ti lai lo cu. Tuni ah hin na siang maw phoih dingin? Ruat tuah, ruat tuah, ruat tuah. Phoih dingin na sian ahcun an phoih ko lai. A neitu nih khan ah kan la pei si cu kanmah nih kan hrenmi si kan phoih siang rih lo inn dang ah va kal u ti cun inn dang ah Jesuh nih inn dang la tam tuk a nei Jesuh nih. Sihmanhsehlaw zei tuah phoih ko u en neitu zong nih an sian kha. Ka dawtmi hna tu zan ah hin tu ni chun ah hin phoih ding in nai siang maw? Inn neitu nih a sian dakaw Jesuh ca phoih ding in. Tuni ah phoih ding nai siang ve lai maw? Nai sian bak si ahcun Jesuh sin na phan ko lai. Amen. Hallelujah. Jesuh sin phak na duh ahcun zei i phoih a hau. Cucaah cun kaw Jesuh nih a phoihtu dingah a zultu hna va thlahnak hna cu si cu. Amen. Hallelujah. Cucaah ka dawtmi hna tuni a sin zei nih dah an hren? Mi tampi cu zukhmawm nih a kan hren lai cu. Mi tampi cu thlacam khawh lonak nih a kan hren lai. Mi tampi cu mi ngaihthiam lonak nih a kan hren lai. Mi tampi cu i porhlawtnak nih a kan hren lai. Mi tampi cu hmuh thiam lonak nih a kan hren lai. Cucaah ka dawtmi hna a kan hren ning cio ai lo lai lo. Sihmanhsehlaw cu kha Jesuh nih phoih a kan duhpiakmi cu a si. Hallelujah! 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 Jesuh Khrih nih ai hrengmi kha va phoih u ti. Zeitin dah ai hreng ti kha a chim lo. Ai hreng kho kha va phoih ko u ti. Ka dawtmi Khrihfabu hna tu ni ah hin zeitin dah kan i hren? Kan i hren ning ti kha a kan i thei dih ko cu ta. Tuzan ah Bawipa Jesuh nih in phoih piak hram hna seh. Hallelujah! Cu lawng si lo bia van pe. Zion fanu cu va chim tuah u. Ah, mah kha ka rel ti lai lo. A hme paruknak kha va zuang lai. Cucaah a zultu kha hmai ah cun an rak kal i Jesuh nih a chimh hna bang khan an tuah. La le a fate kha an ratpi hna i an puan kha an danh hna i Jesuh cu aa cit e. Zaangfah tein ka hnur ka zul ta law kannih innchungkhar hi Jesuh nih citmi kan si. Hallelujah. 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 Tu zan ah ka dawmi na tu chun ah hin Jesuh sin an van phak le zang ah ten zei na tuah eh nak phan cang maw ti lo ai cit hna. La re thei la ma thei lo. La cung khan van ka van kai la caw Jesuh kha. Ka dawtmi hna tuni ah hin la chungah Jesuh a van kai le cang ah a um bal lomi thil a um diam ai. Tuni ah ka dawtmi hna nan innchungkhar ah Jesuh nih an cit hna ahcun nan innchungkhar ah um bal lomi thil Bawipa nih an pek hna lai. Hallelujah! Hallelujah! Nan innchungkhar ah voikhat hmanh Hosanna a ti bal lomi hna innchungkhar kha atu ni cu Jesuh nih cit hna le Hosanna an ti kho cang. Amen. Cucaah cun dai tein um hlah. Bawipa Jesuh nih phoih i cit an duh. A nu maw chim hmasa lai pa maw a fa maw kha tuzan ah hin tuni chun than tein ruat tuah. Ka nu le ka pa hna zei can ah nan i hren cang. Kan Laimi nu le pa contact kan chim lai. Fa le ca kan ti le kanmah kan luat lo. What does that mean? Chet a sullam si. Ha? Kan fale caah a ṭha tuk ee. Kan tuahmi a ṭha tuk. Zoh tuah, ka chim la ṭha ding ngai. Nangmah kha luat law ka fale caah na ti lai lo. Na fale kha na luatnak nih khan a zulh lai. Kan i Laimi tampi cu kan zikhe tata chungah a ummi a kan fale nih an hmuh ko cu zeitin a si khawh lai? Cu bu i ka fale ca na ti peng ahcun zeidah santlai? Kan zikhe tata i kan i chiah tawnmi palangnak a thiang hmasa seh le pei ka fapa le ca na ti si ahcun sullam a neih cu. Tuni ah ka dawtmi Pathian fale vialte hna. Ka fale caah na ti rualrual na tlau cuahmah lai. Mi tampi cu ka nu le ka pa tampi ka ton cang. Ka fale caah an ti rualrual in an tlau cuahmah ka dawtmi hna. Cucaah LCC Khrihfabu hna kan dawt tuk hna ca ka thinlung kan chimh hna. Nangmah na luat si na fa cu an luat cia a si. Hallelujah! Hallelujah! Nangmah na luat ahcun na fa cu luat cia. Zei ruangah lapi pe hleng cu la fate hrin tuk lo. Amak tuk eh. Na ruat bal maw? Ruat tuah. Thukpi in ruat tuah. Fim tuah. A caan sang hi caan ṭha dang kan nei ti lo. Amen. Hallelujah. Piang piang si kan chim hna i ṭha tein kan piak ding. Mino tampi nih bia an ka ruah. Piang piang tu chan na chan hi. Kan Khrihfabu zong ah siseh, mino dangdang zong ah siseh, an timi cu mino cu training tampi kan lak kho ti. Kan duh le Mirang kan lak kho ti. Kan duh le Lai, kan duh le Mirang sinah kanmah pumpak kan va kal kho. Kan duhmi paoh kan va cawng kho Mirang. Cu tluk in a fimmi mino kha dakaw kanmah chan hi khuaruahhar seh aw. Nu le pa nih fale rak thlah riangmang hi kanmah vial Pathian bia a khat dih bantuk kan ruat cu. Na ruat bal maw? Fak tuk maw? Kanmah vial Pathian bia thei tiah kan ruat cu. Then kan nu le pa tampi ka tonmi cu an fale tuk man hi Pathian bia an nei lo. Tuzan ah ka dawtmi Pathian fale vialte hna kan dawt tuk hna caah ka thinlung kan chimnak ti kha. Cucaah cun hika hmun ah hin a ummi vialte kan dihlak te hi Pathian bia na nunnak ah hin nung seh, thei lawng si lo nung seh. Thlaici na tu le a kheuh lo ah zei san na tlai? Pathian bia thlaici cu na nunnak ah um ko kha si ahcun ziah tu tiang kheuh bal lo. Na fapa, na fanu hlan ah, an chuah hlan ah zei can dah Pathian bia na nunnak thlaici rak um cang? Ziah tu tiang ei ding pakhat hmanh a chuah lo. Cucu a nung maw? A nung kan ti kho hnga maw? Na fanu na fapa an rak chuah hlan ah Pathian bia tampi na rak ngai cang, na rak i pum cang biakinn na a tam tuk cang, a tam tuk cang. Cucu maw ṭha tein ngai piak. Na din din lo kan ti lo. Na zuk na hmawm lo kan ti lo. Na Jesuh cu zuk hmawm pakhat te teinak ding caah ma thazaang a neih lo. Matluk cu maw kan Jesuh cu a thazaang kan derter. Ka dawtmi hna, khoika dah kan i hren? Tuni han Bawipa nih kan zaangfah hram seh. Hallelujah! Hallelujah! Kan nu le kan pa nih na kan chim tawn kha dawtnak bia cu a khan an ti kha. Tuni ah ka dawmi LCC Khrihfabu hna kan ṭhutdirnak ah hin Bawipa kan i bochan lo ka ti bak lo hi aw. Jesuh kan duh lo ka ti bak lo hi aw. Mihrin ṭhan ai hrengmi pawl hna. Jesuh nih tin ti va phoi u. Jesuh si an van ratpi, an van ratpi le cangka tein zeidah cang? An ratpi cang caah Jesuh nih a cit khawh hna. Rak ratpi hna seh, Jesuh nih a cit kho ti hna lo. Zumtu an si ko cu kha. Jesuh sin an phan kho ti lo. Zumtu lawng an si. Tuni ah ka dawmi Bawipa fale vialte hna, na nunnak i van i zoh ṭhan law, zei can tiang na nai hren rih lai? I hren dingin nai siang peng rih ko maw? Tuzan ah hin ka dawtmi hna, luatnak hi Bawipa ta a si. Amen. Hallelujah. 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 Damlonak nih zeican an hren? Zawtnak zeican an hren? Piatana zeican an hren? Thlacam khawh lonak te hna nih hin zeican dah an hren ve cang? Tuni ah Bawipa nih in zaangfah hram hna seh. Ka thinlung ka chim hna. Zeitin rih? Love la le a fate cu ti Jesuh sin an van phan i la kha Jesuh nih ai cit cang caah khan voikhat hmanh a lamh bal lomi cungah a kal. La nih voikhat hmanh a lam bal lo. Puan cungah la Jesuh nih ai cit cang. Zeidah an ti? Hosanna, Hosanna. Ha. Bawipa fale vialte hna, kan innchungkhar hi Jesuh nih a kan cit khawhnak ding caah cun kan i ṭemmi hri in kan i phoih hau. Kan i phoih bak in Bawipa sunparnak a lang ko lai. Zumtu tampi nih zeidah kan ṭih na theih ma? Phoih kha kan ṭihmi si. Phoih kha kan ṭih. Kai phoih ahcun ah haya a ngah lo. Ka dawtmi na phoih ti hlah usih. Amen. Hallelujah. Phoih ti lo. Zeiruangah nai phai lai le pei na luat lai cu. Nai phai lai le pei na thilri caan lai cu. Cucu thilrit burber pi in na um cianak pi ah i bual peng. Sak lo maw? Zoh hmanh. Vok zumtu kan tampi cu. Sak lo maw? Biakinn ah Sunday ah ka man ra kha phun ah ruat hau. Biakinn ah Sunday ah ka man ra. Hallelujah! Bawipa kan thangṭhat. Kan tin le zeidah kan tuah? Kanmah kel ti khan a bual ṭhan. Nawn cek kha nawn cek kel ti kan kir ko. Nawn cek kha nawn cek kel te kan kir ko. Kan rak ra Bawipa kan thangṭhat. Biakinn chungah cun thlacamnak kan thla kan cam. Kan zapi tein kan tuah dih. Sihmanhsehlaw kan til le ahcun zei vok zumtu cu ai bual cian ai bual ṭhan ṭhiamṭhiam ko. Ka dawtmi na tu zan ah hin tuni chun ah hin vok zumtu si hlah usih. Hallelujah! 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 Mupi zumtu si hlah usih. Mupi zumtu. Mupi cu zei? Thlichia le tilet lakah khan kaw thazaang thar kha a lak ṭhan i a zuang i a choi a per cu. Vok zumtu cu ei a ngah ti lo. Cucaah ka dawtmi hna, na nunnak ka nunnak ah hin zeitluk thla biapit. Bawipa fale vialte hna, tuni na lam thluan ah hin na kar hlannak ah hin kha nizan thlacamnak ka chim cang kha thil pali ka chim cang kha. Tuni zong zei si la ka chim cang kha thingkung thla ka chim cang kha atu ah vok ka chim rih lai. Vok zumtu kha tuni ah ka dawtmi Pathian fale vialte hna thla cam peng ko i nawncek kha i bual pengmi cu khoi fapa tlau pa man pei um duh ti lo cu. Sak lo maw? Ruat tuah, ruat tuah, ruat tuah, ruat tuah. Ziah me kan kian lengmang. Fapa tlau pa ka tlau a timi pa man kha vok rawl ka hrem ahcun um duh ti lo cu te. Tuzan ah Bawipa sinah hin rak kir dih hna usih. Hallelujah! Hallelujah! Kiar caan a za. I phoi caan a za, luat caan a za. Amen. Biakinn ah kal peng ko hi. Tuisan kan zum tu amak hoi tuk eh. Biakinn ah kan man ra. Thilrit pi in kan man ra. Cuai khat he kan rak ra. Kan kir lei cuai hni he kan kir hoi. Tuzan ah ka dawtmi hna, Bawipa fale vialte hna. Tuzan ah tuni cuai khat an ra chiah cun na cuai khat lung kha kan na cuai lung ka chia ta ca. Hallelujah. Zia na cuai lung a rit tuk na ti mi pi na rak i put riang mala kan chia ta lo lung khat cu nei chep le nei tin pi than. Lawmina tu zan chan ah sin hi ka mun ah hin ummi vialte kan dihlak te Bawipa fale vialte hna Na nunnak kha ṭha tein van zoh ṭhan law khoika dah nai hreng? Jesuh nih nan innchungkhar cit an duh hna i hreng peng ti hlah u. Hallelujah! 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 Bawipa Pathian nih luatnak pek kan duh dakaw. Cucaah cun Nai hrennak chungin Jesuh nih an phoihpiak duh tuk nain nai siang maw phoih dingah Nai sian ahcun tuni hi Bawipa Jesuh min ṭhawnnak in i rak phoih cang law na umnak hmun te nai phoih lai i zumhnak in nai phoih bak in Bawipa sunparnak lang lai. Bawipa sunparnak a lang bak in Bawipa nih an cit thluahmah a kal duhnak a destiny an phakpi khawh. Jerusalem lei an luhpi khawh ṭhan. Hallelujah! Hallelujah! Cucaah cun ka bia donghnak ka chim duh chung tuni ah cun Khrihfabu hna, innchungkhar nulepa hna, kan i hrennak chungin i phoih cang hna usih. Kan i phoih ahcun Bawipa sunparnak lang ko lai. Kan dihlak Bawipa.